Hey, how's it going, everyone? This is the Anime Man. Welcome to this game. What the fuck am I playing? Corpse Party the Anthology. Sachiko no Denya Yugi, Hysteric Birthday to You. You guys were freaking crazy about me playing this game. Like, this is so far one of the most requested games by you guys for me to do. Probably because it's Corpse Party related and it is a weird ass game so far. I mean, that's Sachiko right there. And if you watched Corpse Party, or if you've played Corpse Party before, then you know that Sachiko is the murderous little girl. And now we're playing this fucking game. This should not have Corpse Party on the title. What the fuck is this? But anyways, the only way to describe this, I have no idea what this game is like, by the way. All I know is that it's kind of like a Corpse Party visual novel. How is that gonna work? Let's find out. So, the menu here for some reason is English, but the entire game, from what I understand, is in Japanese. It's probably why no one has done a Let's Play of this before. So, let's play. That's the school. Soon. I love how this is such a creepy game, but the thing, like the arrow to go to the next screen, is a fucking heart. Oh god. Five more seconds. 4, 3, 2, 1. Heart. There's no arms on the clock though. Oh, what? This is Tenjin Elementary School. Where the dead become spirits and walk around. And where the living continue to live in this hellish place. Oh, whoops. Accidentally pressing. The person who runs the place, or who is like the Lord, Savior, kind of thing, of the place, Sachiko, has now just collapsed and landed on the floor. The children who have been cursed by this school begin to surround Sachiko. Within them, the oldest of the girls, Yuki, touches Sachiko's shoulder in worry. The fuck? Sachiko grabs onto that Yuki's arm with bloodshot eyes. The fuck is this? What the fuck am I playing? Nagai kurokami no sukima kara gyorori to shita me o nodokazete chikazuita shoujo no rei o Sachiko wa tsukuyoku ni nemetsukeda. I don't know, guys, should I just read in Japanese and use subtitles? Or do you want me to actually, like, translate on the spot? Because I have a feeling if we actually, like, use subtitles like I am now, then we're going to get through the game quicker. Shikashi. Oh, she's smiling. Yuki-chan, ohayo. She's got a cute voice, even though she's fucking cursed. 彼女の表情は次の瞬間、子供らしい笑顔に変わった。それを受けて、ユキもリョウもトキコも、みんなほがらかに微笑んだ。What the fuck am I playing? サチコが目を向けると、
壁にかけてあるカレンダーの古い日付がピシリと切れて舞い降りる。ひらひら、ひらひらと音を立て、生まれ変わったカレンダー、7月19日を告げた。やったー！今年も来たよ、幸子の誕生日。おめでとう。Oh god. The f- The fuck? ありがとう。Oh god, who are you? What the fuck am I playing? Oh, it's the mom. Oh, what the hell? She's a normal person now. 今日一日だけは楽しく過ごしましょう。 Didn't Sachiko kill her parents? うん。なんて言うんだっけ、お母さん。捕まってる人を許してあげるのって。恩赦かしら？うん、それ。今日はみんなに恩赦を出すよ。まだ死んでない人たち全員体育館に集めておいて。Oh, my brain. It's having... 楽しいお誕生日になるといいわね。 What the fuck? I am utterly confused right now. What the flying fuck am I playing? 気づくと俺はただ広く薄暗い建物の中にいた。10メートル以上もの高さにある天井に騒然と並んだ照明。椅子に塗られたツヤのある、ニスの塗られたツヤのある床。顔を上げると正面にはステージと赤い吊り幕がある。ステージ上には校長先生の挨拶でよく見る司会台も設置されていた。What? Who am I looking at, like, perspective wise? ここは、行動？鉄士。強い雨が天井を打ち鳴らし、空間全体にパラパラと静かな音を響かせる。建物の両サイドにはプラスチック製のバスケットコールが天井へ向かって吊り上げられている。体育館と講堂が兼用になっている昔ながらの作りのようだ。やはり学校、ここは天神小学校か。クソ、また幸せの幸子さんを止められなかった。はっきりとした記憶はなかった。だけど感覚として何度目かの今日を繰り返している、そんな実感があった。そしてつい数時間前、女月学園2年9組のいつもの教室で、みんながここに閉じ込められてしまう呪われたおまじない、幸せの幸子さんを止めることができなかったことも覚えている。こうなることは分かっていたのに。しかし今回は少し様子が違うようだった。待て、行動？ここには初めて入る気がする。 I'm still trying to remember who this character is. 周りにはたくさんの人がいた。知らない制服を着た他校の生徒たちが周りにたくさん集められている。まるで月曜の朝の朝礼のようだ。みんな俺と同じようにそれぞれに輪に帰っては辺りをキョロキョロと見回している。そうだ、この天神小学校に飛ばされて、ユカと一緒に1の A の教室を出たところまでは記憶がある。 Oh, this is the main character from Course Party, because Yuka is his sister's name. チャイムが鳴って大きな地震があって、気がついたらここにいたんだ。 The voice actor sounds the same too. みんなは2年9組の、あたりを見回すと、うちと近い場所にある、白壇高等学校の制服の人が見える。あっちは学校交流会か何かで見たことがある。確か、霧章って学校の制服だ。予月は？みんなはいないのか？サトシ！
あ、サトシ、that's his name? Fuck. 持田くん持田サトシ、that's it. あ、で、成功。God damn. ナオミ振り向くと人混みの奥からナオミと篠原が近い駆け寄ってきた。知り合いのいない人たちの中で、いつもの仲間の顔が見えると本当に嬉しいものだ。俺はナオミが女子だってことも忘れて思わず駆け寄って抱きしめた。ああ、hey ナオミ。心配したんだから。ナオミは涙を流していた。俺やユカと同じように、ほんの数分前までこの学校のどこかで恐ろしい目に遭っていたのかもしれない。大丈夫か？怪我してないか？I'm such a sweet guy. Oh, God's sake. 篠原も平気か？うん。もうナオミ、話しちゃダメだよ。あ、え、やだ。慌ててナオミが体を離す。篠原もやはり目に涙を浮かべながら笑顔でナオミの様子を見つめていた。お兄ちゃん。あ、Oh God, ユカ。持田くん。あ、ユイ。ユイ先生。ユカと篠崎、鈴本、ユイ先生も駆け寄ってくる。ユカ、ユイ先生。ああ、all the familiar faces。お兄ちゃん、大丈夫？サトシ。みんな。ヨシキ、篠崎、鈴本、森重も。ああ、all them familiar faces。みんな、みんな無事だったんだな。バカね、サトシ。何泣いてんのよ。ひでえ顔だぜ、サトシ。なんだよ、みんなこそ。くそ。会いたかったんだからな。持田くん。その場所にいるのに次元の違いで出会えない多重次元、閉鎖空間。俺たちはその別々の次元に知らされるのではなく、この行動に一同に愛していた。不気味な天神小学校に閉じ込められてはいるが、誰一人欠けることなく再会する悲願が叶ったんだ。自然と涙が溢れ出る。 Okay, so it's kind of interesting. This is, I guess, setting wise, it's kind of somewhere in the middle of the first course party game. It's in the same universe.And it's somewhere in the middle of the storyline of the first game. I'm guessing. 俺たちは肩を抱き合って喜んだ。ナオちゃん！サヤカ！ Oh yeah, these chicks. Okay, so this is from the next game. After that. Wait, that's... How does that work? Whatever. あちこちで再会を喜ぶ声が上がる。みんな俺たちと同じ境遇のように見えた。臨界する運命の記憶が、What? 臨界する運命の記憶なのか、うっすらと顔に見覚えのあるものもいれば、全く知らないものもいる。Sometimes the text doesn't load properly. 一体、どうなっているんだ？気絶している間に、誰かに意図的に集められないと、こうはならないだろう。Shut up, Morishige. You're fucking... そうね。You're scary. 再会はできたけれど、見たところ天神小学校から出られたわけでもないから、手放しで喜べる状況でないことは確かだわ。うん。みんな、まだ気を緩めないで。Okay. そうね、再会。え？ What? Yeah, see, the text doesn't lie properly. こんなところに集められて、これから何が行われるのか。不吉な予感に俺たちは潜入した。ユカチ？ Oh god, another lolly. I mean, サトシの横でユカが振り向くと、背後にはなぜかクラスメイトの水原さつきが立っていた。手にはポテトチップスを持っている。 Why?わかんないけど。
けど、家でお菓子食ってたら、ここにいた。何なの、ここ。Shut up, Yuka. Shut, you too, Sasuke, shut up. 耳をつんざくハウリング音が、oh, on there. Let's try it again. 耳をつんざくハウリング音の方を振り向かえると。坑道奥のステージダンジョンには巨大なスピーカーが置いてあった。その横には先ほども見た校長の使う視界台と赤い布の かけられた謎のボードが立ててある。あんなものあったっけ。皆さん静粛に。気がつきましたか。 God damn it, Setsuki。 誰、どこで喋ってるんだ。みんなキョロキョロとあたりを見ます。はい、静かに静かに、ちゃんと前を向きなさい。喋ってる人の顔を見て。顔を見ろって、誰も立ってねえじゃねえかよ。カーネアヨシキ、悪態をつき叫ぶヨシキ。するとその直後、壇上から鉄のハンマーがブンブンブンと鑑定して飛んでくる。想像以上に巨大な鉄槌だった。ヨシキの足元にバキリと落ちて床に突き刺さる。アトルスキのスタビーム。ヨシキは肩を抜かしてしまったようだ。ガッツ、あ、ヨシカズ。What's up, ヨシカズ。You fucked up, ugly guy. The fuck is wrong with your eyes? ダンジョンの舞台袖に大男、柳堀ヨシカズが立っていた。I think that's his surname. そのまま中央の視界台に進むと、台の裏からひょいっと小さな女の子を持ち上げ、みんなに見えるように腕に座らせた。いたの？Yoshiki is like, what's up, bruh? 騒ぐ生徒たちに向かって床を踏み鳴らし、ヨシカズがものすごいうねり声を上げると、その場は一瞬にして静まり返った。みんな、いつもお疲れ様です。何回もこの一日をループしてる人、ご苦労様です。今回はいつもと違って特別なルールなの。今日が終わり次第全部なかったことになる。元に戻る。本来ありえない番外編じゃないや、ブレイクアロソンジというなんとかです。 I think she's trying to say anthology。なんだそりゃ。Why is Sachiko's voice so low? あの少女は確か知っているのか。ピザ、今日はちょっと文化祭をしてもらいます。 Why? どういうのこれ。水原、死後はダメです。あっ、ビュンと幸子が何か投げる。チョークだ。コーンと軽い音を立てておでこに命中し、パタリと倒れるサツキ。はい、京商学園2年1組大上さやかさん。元気よく手を挙げる女子が一人。大神さやかと呼ばれた彼女を指さして発言を促すサチコ。閉じ込めた犠牲者の名前ちゃんと覚えてるの、あの子。ちょっと見直すナオミであった。もっともだ。しかし幸子は笑顔のまま彼女の思いをざっくりと却下する。それはダメ、許さ
ない。お前の誕生日とか知るかよ。帰らせろよ。髪の赤い男子島田海がとなるとみんなもざわざわ騒ぎ出す。そうだそうだ。返してくれ。返してくれ。返して。幸子がすっと手を挙げ島田に向かって振り下ろすと。大体てめえ何様だよ。ガキの分際で俺たちをコケにするなんて10年早っ。天井のライトがバキンと音を立ててちぎれ、真下にいた島田の頬をかすめて床に落ちる。パクパクパク。ドッと冷や汗を吹き出し、腰を抜かした様子でへたり込む島田。やらんブライミング。朝礼中は手を挙げてから発言してね。言葉を失いシーンとなる一度。こうなると幸子の笑顔が一層恐ろしい。武蔵川女子中学校1年4組小笠原奈々さん、文化祭って何をすればいいですか？いい質問ね。先生素直な子が大好きよ。 Bitch you're like 8 years old, shut up。 幸子が手を振り上げるとステージ横に立っていたボードの布が取れる。そこには楽しげなのかまがまがしいのかわからない校内のマップが書かれていた。天神幸子丸かじり血肉不臭の大歓喜フェスティバル夏。 What the fuck? Yeah, that's a totally accurate response. いい名前だと思ったのに。 Bitch, you have no naming sense. Shut up, Yoshikazu!再び床を踏みを鳴らし、柳堀義和がものすごい声でうなる。同時に建物全体に地鳴りが響き、天井のライトがまたパキパキと不穏な音を立て始めた。あ、拍手、拍手しとけみんな。What the fuck is this? 幸子は嬉しそうに笑っていた。義和の腕から降りポンと飛んで視界台の上に座る。そして布の取れたボードを指揮棒で指し示す。見ての通り、サチコが腕によりをかけて、たくさんの楽しいリクレーションメニューを用意したよ。それぞれに参加する生徒も、もうこっちで決めてあるの。どこから移動、楽しむかは、基本的にあなたたち次第。基本的に、どうやら楽しいレクリエーションとは行かなそうな予感がする。各模様仕事に時間軸が狂ってるから、多少つながりがおかしいこともあるかもしれないけど、そこは気にしないでね。ご都合主義か。ヨシキが吠える。あとね、みんなはおまじないをしてここに来てくれたんだよね。実はね、今日だけ特別ゲストとして参加してもらう人たちがいるの。みんなにゆかりのある人たちだよ。さっきからチラチラ出てるから気づいてくれてる人もいるかもしれないけど。さつきと顔を見合わせる気か。友達か。どうも。その人たちは魂をつないでおくことができないから、いるのは今日一日だけ。日付が変わったら元の世界へ帰ってもらった。でも死んじゃったらここに留まることになるから気をつけてね。そこにいるのはもしかして、シシド？ん？つかさか？振り向いたユイがすっとんきょうな声を上げる。なぜか学生姿のまま、五穀さ、はい、司がそこにいた。やっぱりなんでお前大人になってるんだ。いや、わかんないけど、司くん高校の時のままなんだ。かわいい。はいはい、北大理学園高等部2年9組鈴本真由さん。あのね幸子さん、せっかく楽しい一日にするのなら
もっと明るいタイトルの方がいいと思うの。 What the fuck are you going on that? トネネル、うんうんと、ナナや、チハヤ、ナルセが、まあ、ナルが、おい、おせナル、まあ、カムリーって感じが、うなずく。そうね、サチコのヒステリックバースデーなんてどうかな。 Hey, that's the title of this fucking game!どよめき拍手が巻き起こる。演劇部の眉が変わった名前を考える。むくれていた幸子もみるみる顔を紅潮させて嬉しそうな顔に変わった。それがいいわ、幸子それにする。きっとヒステリックの意味分かっていない。しかし吉木や島田、森重たちは乗り気ではなかった。眉、お前何考えてるんだ。あいつは俺たちを閉じ込めた敵なんだぞ。わかってる、私だって怖いよ。でもね、なんか寂しいのかなって。レイに同情しすぎちゃいけないって言うだろ。こんな空気に飲まれちゃダメだ。わかってないのは森重君の方かもしれないよ。スナップ。あの霊の隙をつくためにとりあえず従っておくふりをするって手もあるわ。それぐらい何よ、私平気。ゲップン森重。じゃあ開幕だよ、ヒステリックバースデー。なんだこの音は、ラップ。なんでラップ。霊場だけにラップなんか怖いこと言ってるぞ、おかしい。ニコニコと満足げな幸子、司会台の上でステージ奥で振り返り、最初の催し物だけは幸子が決めるね。そうね、手に持ったナイフをポンポンとトスキャッチした後、急に excuse me 急に動きを止め生徒たちの方を振り返る。ラブコメみたいなって言ったんだけど。ラブコメだ。うん、ラブコメ。学園ラブコメって今すごく人気あるんでしょ。まあそうだな。でも俺とラブコメに何の関係があるんだ。まあ俺と篠崎が主人公っていうなら悪くねえ気もするが。あ、よしき。今岸沼君こっちを見た。まあ気のせいよね。キッデンスマザファーカー。こんなこっぱずかしい真似できるかっての。岸沼君なんか怒ってるね。人気があるってことはすごく面白いってことよね。かもな。じゃあ見せてくれるよね。ま、内容次第じゃねえのか。テクノボ、例のものを配ってちょうだい。I love his hand. Just hands it over. 柳堀義和が無言で薄いオフセットの本を配る。美しい製本のそれは派手な総計のタイトルが表示についていた。なんだこれ、台本ってやつか。天神小学校ハーレムスクールデイズ、ラブラブ大作戦だ。スクールデイズ、This isn't gonna go well。 うん、面白そうなタイトルでしょ。ラブコメとか詳しくねえけど、ろくでもねえタイトルだってのはわかるぜ。Okay, I'm gonna end this episode for the time being. well, okay, next episode we're just gonna go straight from this. If you guys want to see the next episode, I personally have no idea why the fuck you guys wanted me to play this game. Because right now, I'm just going, you know that Jackie Chan meme? That's me right now. Oh man.anyways, thanks for watching, guys.
I hope you enjoyed this video. Yeah, leave a comment if you want me to do the rest of this game, because I'm not too sure at the moment. But anyways, thanks for watching. As always, like and favorite if you enjoy, subscribe for more anime banter, and I'll see you in the next video of whatever I make. Keep watching anime. Sane! I thought I aired, I think, last season, so start of 2014. And the end was so abrupt that it left every single person who watched Hamato go, the fuck? Yeah, it was that abrupt, and